Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja. Ilulissani timersortarfimmut tikilluaritsi TV-kkut isiginnaartut tamassi, maannakkut tassa volleyballimik nunatsinni pissartanngorniunnermi angutit finalisserlutik isaapput. Finalertuussapput GSS Nuuk aammalu I-69 Ilulissat. Uangalu sætti siullermi imaluunniit uani unamminermi uanga Elna Heilmann oqaluttuussaanga aammalu Pulatta Egeskefte aamma paarlattussaallunga unamminerup ingerlanerani. Maanna Ilulissani timersortarfik inuppassuaqarpoq. Ja, GSS-imi arsartussat taagorneqarput, siulleq Daniel Lyberth, Nathan Lyberth, Tony Fisker, Pilutaq Lundblad, Ujarak Rosing Petersen, Claus Egede, Michael Lentz, Angunnguaq Piki, Michael Lennert, Kasper Kunden Thorleifsen, Karl Ole Petrussen, Frederik Amundsen ikiorti, sungiusaasuallu Nukappi Fontain. Sungiusaasullu ikiortaa Sulunnguaq Ilinngivikkeeq. I-69-imi arsartussat Niels Jørgen Jensen, Aka Broberg, René Berthelsen, Jens Pele Petersen, Peter Rosbach, Nikolaj Skifte Nielsen, Nukannguaq Ostermann, Thomas Geisler, Minik Rasmussen, Pilu Rasmussen, Akutaaneq Kreutzmann. Sungiusaasuuvoq Nukannguaq Ostermann. Sungiusaasuuvoq Christian Rice. Ikiortaa Pavia Skifte aammalu assisterende træner Elu Magnussen. Første dommeriussaaq Andreas Larsen Antala, anden dommeriussalluni Tobias Møller. Maannakkut inuiattorinersuut appinneqassaaq. Ja, maannakkut inuiattorinersuut appinneqalerpoq. Tassa timersortarfik inuttungaatsiarpoq. Taamaalilluni arsartussat, finalertussat imminnut ilasseqatigeriarlutik aallartinnissaminut piareersassapput. Tassa uku finalertussat I-69 aamma GSS naappereernikuupput. GSS finalip tungaanut unamminerit tamaasa ajugaaffiginikuuai. I-69 tassa taamaallaat GSS-imut ajorsarnikuuvoq. Naapikkamillu unammillutik 3-2-mik GSS ajugaanikuulluni. Massakkut takussavarput finalimi qanoq unammineq naligiiffiutigisumik ingerlassanersoq, pissanganarpoq. Oqarsinnaavugut GSS-ermiut ukiorpassuit taakkuullutik arsaqatigiittarput imminnullu ilisimaarilluarlutik. Ippassaq semifinalernermi GSS-ermiut ilungersortitaanngillat. Tassami eqqissisimanerujussuarmik taakku arsarput. Illuatungaani I-69 semifinaleramik TVK-mut. Sætsit ingerlaneranni TVK assut naligiiffiusumik unammivaa I-69. Massakkut pissanganarpoq qanoq ingerlasoqassanersoq. Ja. GSS-ermiut baanimut isernissaminut piareerput. Taamatut I-69. I-69-imi aamma ukiorpaaluit, tassami taakku arsaqatigiipput nutaartaqalaarput, soorlu Akutaani Kreutzmann aatsaajussuaq volleyballimi pissartanngorniunnermi peqataavoq, taamaattorli meeraagallaramili pinnguaqataallunilu hallimi volleyballtertuartarnikuuvoq. Pikkoriffigivaat aamma. Pilukkut marlulissat Jens Jørgen, Nukannguaq aamma Tuuma. Tassami aamma imminut taakku pissanganarpoq qanoq akiulluartigissanersut. GSS-imi, ja, tassa taakkuupput unammeqatigiittartut. Neriuppunga unammineq nuannersumik pissanganartumillu ingerlajumaartoq. Ja. Tassa massakkut baanimi takusinnaasatsinni GSS aallarteqqaartuulerpoq. Ujarik Rosing Petersen, nummer 5, aallartitsisuussalluni. I-69-imilu tassa takusinnaavarput Heevariak Kivitsisartoq, nitseeqqaaniittoq. Asserneqarpoq GSS-imi. I-69 saassussigaluarpoq. Nummer 14, Pilu. Tassa assiisut angipput, tassami GSS-imi arsartut angipput, taava assiiniartarnissaa ilimanartorujussuuvoq. Ja, torrallappaa uani I-69 Kivitsisartuata Niels Joorup arsaq pakasarlugit illuanooriataarpaa, natermut tutsiinnarlugu GSS baanianut. Tamarmik naligiipput 1-1. Pilutap. GSS-imi tunniunneqartoq aana. Portunaalaaramiuk taava Pilutap patitsinissani akunnattoorfigilaarlugu. Michael Lennert GSS-imi aallartitsisuuvoq. I-69 saassussivoq aamma pukkinaalaaramiuk suli arsarneq ingerlavoq, GSS-ermiut saassussipput. aammalu GSS-imut peqqippoq. Aamma I-69-ermiut assiilluarput. Ja. Assiinertik iluatsilluarpaat. GSS-illu paanianut arsaq tutsinneqarpoq. Pilu saaverpoq aamma anisillugu. Tassa aallartitsivoq. Oqaatsit atukkagut volleyballip silarsuaaniittuupput servi. Kisianni tassa taanna aallartitsineruvoq. Hæveri tassa taanna kivitsisartoq. Gratis isumaqarpoq arsaq illuatungaani aggertoq imaat sakkortunani unammisartut. Unammisut ajornaquteqanngitsumik tigusinnaagaat taavalu saassussisussat piareereerlutik tunuani forsvarertut tigusinnaagaat taanna arsaq. Dobbeltslag aamma taanna eqqaasarparput tassa marloriarlugu attoqqillallugu kivitsisartup imaluunniit arsartup arlaata. Taava dommeri siggartarpoq taamaattoqaraangat. Massakkut unammilluataarpoq akutaanerup torrallallugu patippaa GSS paanianut tutsillugu pateruloorpaa torrak. GSS sisamaraqaaq, I-69 pingasoqasoq. Thomas Geisler aallartitsisuuvoq I-69-imi. Nukappip hæverip aamma kusanartumik tunniutaa atorluarlugu patilluarpaa. Pilutaq Lundblad. Nummer 4. Aallartitsisuuvoq GSS-imi. Aamma lob taaneqartartoq immaqa tusaasarparsi tassa unammisartut taanna immaqa maluginiartarpara saassussisoq patitsisussaq arsaq sulerneraa, patilerneraa imaluunniit illuanut ajalaaginnarlugu inissinniarneraa. Minik aallartitsilluarpoq. Ja. GSS-ermiut arsaq illuanut pisimanngilaat, tassa pingasoriarlugu attoreerlugu illuanut pinngimmat dommeri siggarpoq. Ja. Minik aallartitsilluarpoq. Pointimik ataatsimik siuarpoq I-69 arfinileraarluni GSS tallimaaqasoq. Takusinnaavarput GSS-imi kivitsisartup Michael Lennartip nummer 10, kivitani tunummut, Nukappi 3 meteriminngaanniit pissilluni patinniaraluaramiuk kisianni nitsinut qanippallaarami akunnattoorami iluatsinngitsoorpaa. Massakkut kisianni iluatsippaat GSS-ip pointinnallutillu. Unammisut ukua aana kivitsisartup nitsisaaniippoq. Aammalu illuatungaani GSS-imi kivitsisartoq aamma qeqqaniippoq paanini. Aamma nitsisaavaniippoq. Taamaalillutik saassussisinnaasut nitsip saani marluupput. Aamma illuatungaani I-69-imi taamaappoq. Nukappip arsaq patikkaluarpaa anisiinnarlugu. I-69 pointinnappoq. Qulingiluarluni. Akutaana Kreutzmann nummer 17 aallartitsissaaq. Ja, aamma kusanartumik. GSS saassussinertik iluatsinngilaat, Nukappip patikkamiuk 3 meterimiit anisiinnarlugu. Akkutaaneq aallartitsigaluarpoq, nitsinuinnarlugu, massakkut GSS aallartitsissaaq. GSS arfineq-marloraarpoq, I-69 quleraaqqasoq. GSS-imi Daniel Lyberth aamma ukiorpassuit GSS-imi liberotut, tassa tunuani illersuiniarnermi forsvarimi iluaqutaalluavittarpoq, taassuma arsap angumerisinnaasai amerlasoorujussuusarput allanut naleqqiullugu. Tassa libero isumaqarami tunuani forsvarimi illersuinissamut pikkoriffillit liberotut atorneqartartut. I-69-imi takusinnaasarput malillugu liberomi soqarpasinngilaq. Ja, arsaq utikippoq, sulili ingerlavoq. Pilernguppaat nitsisaani. Ja. Claus Egede patsitani anisiinnarlugu, taamaasilluni I-69 pointinnappoq. Tukimut inissikkaluarpaa. 11-8 I-69-imut saavertorivaat, aallartitsisuuvoq Nukannguaq Ostermann. Nukappip. Suli tassa. Assorsuaq tamarmik tigoqqaalluarput forsvarernerminni. I-69-ermiut akunnattoorput. Anissangatigiullugu pigamik portukannersumik Nukappip inissiinnarlugu. I-69 paaniata tunuatungaanut tutsippaa. Ja. GSS saassussiamik kilaasik assersuisut blokkiisut, tassa assiisut akulloqqutiinnarlugit arsaq nakkartippaa. Tuumap sakkortulaavimmik patikkaluarpaa, GSS-illi tigulluataarlugu aamma taamatut ipput I-69. Akutaanerup tunuani 3 meterimik patikkaluarpaa, smasseraluarpaa, kisianni paani avataani tutsikkamiuk. Maannakkullu I-69 piumasaqarpoq unillatsiarnissamik. Naligiipput 11-11. Ja. Pissanganarpoq ukua angutit finalertut qanoq ingerlassanersut. Naligiinnassagunik unammineq sivisusinnaalluarpoq. Aamma taamaallutik nuannernerusarput pissanganarnerullutillu. Tassa ullut siuliini immaqa soorlu oqareersugut angutit holditut pitsaassusaat tassa nikingalaartorujussuartut oqaatigisinnaavugut ukua trinngorniunnikut aammalu uku massakkut finalertut ingerlaqatigiinnerput holditut ingerlaqatigiinnerat arsallaqqinnerallu nikingavoq, ukua pitsaanerungaatsiarlutik ingerlasarput kampit siuliini. Illuatungaani imaat arnat assut ukioq manna naligiiaarlutik unammisaramik assorsuaq nuannerpoq. Ja, Nukannguup illuanuarpaa patillugu. Nukappip pikkoriffini taanna tunuatungaani 3 meterimi patillugu iluatsippaa akutaanerup akunnattoorluni. Tigoriaraluaramiuk. Imaluunniit forsvar tigunavianngilaa qanoq. Ai. Thomas Geisler. Qeqqani saassussisartoq. Sakkortulaartorsuarmik patikkaluarpaa asserneqarlunilu. Taamaalluni GSS pointinnappoq. 14-11. GSS-imut. Ja, Niels Jørgen iluatseqqippaa taamatut pakasarlugu arsaq aappassaaneernerani illuanut unammisoq paanianut nakkartillugu. Tassa unammisartuulluni paani iluani kikkut sumiinnersut, inoqannginnersut sumiinnersut aamma, qanoq, takuniarsarisarlugu iluaqutaasarpoq pointinnannissamut. Ja, akersuupput nuannivimmik. Aamma. Miniup iluatsilluarpaa patitsinnini. GSS-ermiut assiisui attukassiinnarlugit GSS-ermiut anisippaat. Ja. Kingusinaalaarami Pilu. Michael Lennartip aamma torrallallugu taamatut arsaq aappassaanik saassussisumik tunniunnagu nammineq pakasaalluni illuanooriataarpaat I-69 piareersimanngitsoorlutik. Hæverip I-69-imut tassa kivitsisartup avammoorpallaaramiuk saassussisussaq Pilup angumerisinnaannginnamiuk GSS pointinnappoq 16-eraarluni. Ja. I-69. Nukannguaq nummer 7, 3 meterimik pissilluni patikkamiuk iluatsilluarpaa. Ai. Tassa. Nitsisaani imaat saamiata tungaani sinaani saassussineq apeqqutaalluni imaat saassussisoq saamiunersoq imaluunniit tammalerpiunersoq. Saamiugaangata nalunarnerusarpoq suut tungaanut patissaneraa soorlu aatsaannguaq taamaalisoqarpoq. Massakkut aatsaannguaq Tuumap anaaseriarnermini nitsit attoramigit imaluunniit patitseriarnermini. GSS aallartitseqqippoq. I-69 pinerlioramiuk, nitsi tungaanut pisorlu GSS-ermiut ajappaat I-69 paanianut tutsiinnarlugu. 19-14, GSS siuartoq. Akutaaneq. Ja, torrallavillugu patippaa. Linjamoorlugu. Assiisut saneqqutiinnarlugit. Thomas Geisler aallartitsisuulerpoq. Ja, Danielillu. Ja. Siulluataaramiuk kivitsisartumut tunniulluarlugu. Kivitsisartullu tunniulluaramiuk saassussisussamut atorluarneqarpoq taanna. GSS aallartitsisuulerpoq Pilutaq Lundblad nummer 4. Ja. Takusinnaasimassavarsi immaqa arriitsusinerani aamma ersippoq. I-69-imi kivitsisartut takuuk illuinnarmi kivippaa arsaq. Tassa sungiussisimagami ukiorpassuit aamma volleyballertarluni kivitsisartuullunilu. Nalunartorujussuusarpoq taamatut tunniussisinnaaneq. Marloq dobbeltslagernarsinnaasarami soorlu marloriarlugu attortuulaarlugu. I-69-ermiut saassussineq iluatsinngilaat. GSS-illu arsaq tigoqqillugu, pissarsiareqqillugu. 21-16 GSS-imut, Nukappi aallartitsisuulerpoq. Mitsimuinnarlugu. Arnatulli tassa angutit aamma pingaaruteqarpoq ilisimassallugu unammeqatigiit, holdeqatigiittut paani iluanut qanoq isumaqatigiittoqarsimanersoq kinasussava, soorlu plan B, tamakku aamma atorneqartarput volleyballimik, una iluatsinngippat taava tulliani una taamaaliussaaq soorlu. Paatsooqatigiippugut. GSS-ermiut saassussinissamut periarfissanik. Ja, taannalu aamma atorluarneqarpoq. I-69 aappassaa unillatsiarnissamik piumasaqarpoq, taamaalillutik uani sættimi unillatsiaqqissinnaanngillat. Sættimi ataatsimi, tassa sættimi ataatsimi holdip ataatsip unillatsiarneri marluk taamaallaat pisinnaavai. Ja. Tassa I-69 uani sættimi angummanniassaguni pingaaruteqarpoq forsvari iluatsilluassasoq. Uanilu tassa paarlaattoqarpoq, Nukannguaq Ostermann nummer 7 anivoq, isertinneqarlunilu nummer 6 tassaavoq Nikolaj Skifte Nielsen. Ja. Iluatsinngilaa. Anisiinnarlugu Nikolaap. I-69 saassussi iluatsillugulu Miniup patilluataarpaa. Taakkuaasiit marlulissat Pilu aamma Minik timertik assorsuaq atorluartarpaat pissinnikkaavillutik, anaasi imaluunniit patitsisarput sakkortuumik timertik atorluartaramikku patitsinerminni. Ja, GSS-ermiut iluatsinngilaat maannakkut 19-23, GSS 23-aqaaq I-69 19. GSS-ermiut arsaq illuanuinnarmik I-69 saassusseqqippoq. Pilu Rasmussenip iluatsilluataarpaa patitsinini assiisut. Assiisut akulloqqutiinnarlugu arsaq tuppoq. 20-23. Aamma tassa. GSS-ermiut arsamik tigusariarnertik iluatsinngikkaluaraat. Taamaattoq patitsineq iluatsippaat. 24-20 GSS-imut. Point ataaseq pissarsiariunikkut sættinnassapput. Uanilu aamma assorluataarneqarpoq I-69-ermiut. arsaq utersaartoq. Tigoriannginnamikku maanna taamaalilluni GSS satsinnappoq. Maannakkut paarlaatissapput satsillu aappaa aallartissaa minutsit pingasut qaangiuppata. Pissanganassaaq satsi aappaani qanoq pisoqassanersoq. GSS-imi arsaqatigiit amerlapput aammalu taartissamaateqarlutik. Illuatungaani I-69-ermiut aamma taamaapput, paarlatissamaateqarput. Ja, pissanganarpoq. Paarlatissamaatit atussanerat. Ja, unillatsiarpugut minutsi. Hallip inersuaq kiakkami silaannalulluni nuppassuaqarami silaannarisarnissaa matorsuarmi ataaseq ammalaarneqarpoq illua ammanngitsooramikkit. Kisianni ajunngilaq. Ja, dommeri siggarput unammisut baanimut iseqquneqarlutik. Anden dommerip takoqqaassavai unammisussat inissaminnut inississimanersut. Takusinnaavara GSS-ermiut arsartut suli taakkuusut. Allannguinngillat. I-69-imi aamma tassa suli taakkuupput, Nikkulaat isersimatinneqarpoq. Satsi siullermi aallarteqqaarnermi Nukannguaq nummer 7 isersimagaluarami. Maannakkut anden satsi aallartinnerani Nikkulaat isersimatinneqarpoq. GSS-ip modtagning tassa arsaq siulleq kivitsisartumik tunniunniartut iluatsinngilaat kisiannili aamma I-69-ermiut pinerlioramikku baaniminnut nakkartiinnarlugu. GSS aallartitsivoq. Pannakaarpaa tassa natermut tuliivissaq angumeralugu assammik. Ai. Nukap B GSS arsaq nitsinut qanippallaarmat balanceeruttoorluni paani illuanut. Piusappoq overtrådterluni tassa titarneq tummaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Imaluunniit titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangeramiuk. I-69 pointinnappoq, tamarmik ataaseqaqqapput. Pilutaq saassussivoq patitsillugataarluni. Aana arlallisinnaarni takusinnaavarsi fire imaluunniit orpi. Apeqquteqqiillisinnerani takuuk Hæverip. Ja. GSS baanianut arsaq pimmat GSS-ermiut ajakkamiuk taamaammat ajunngilaq. Imaassinnaagaluarpoq I-69-ip baanianiilluni arsaq kivinniarnerani immaqa GSS-ermiut arsaq ajanniarsimasuupput taava I-69-ermiut arsaq pissarsiarissagaluarpaat. Massakkut GSS aallartitseqqilerpoq. 4-1-imik siuarput. Akutaanerup patitaa illuanut aamma massakkut. GSS-ermiut iluatsippaat I-69-ermiut pinerlioramikku. Baanip iluani allarterisoqaqqaarlaarpoq. Akutaanerup patitaa asserneqarpoq maani massakkut I-69-ermiut aamma saassusseqqipput Akutaaneq. Susoqarnerpoq. To. Tuumap naluara attorsimanera. Takujuminaalaarpoq uani. Kisianni I-69-ip arsaq pissarsiaraa. Danielip arsaq pinerlioramiuk I-69-ermiut pointinnapput. 3-5. GSS suli siuaqqavoq pointinik marlunnik. Aamma Tuumap aallartitsinini iluatsinngilaa. GSS-ermiut aallartitsilerput. GSS-imi nummer 8 patitsigaluarpoq anisiinnarlugulu arsaq. Taamaalilluni I-69-ermiut pointinnapput. I-69-imi nummer 13 aallartitsivoq, kisianni aamma anisiinnarpaa. Aamma takusinnaavara titarneq tutineqaqqusaanngitsoq tutillugu. Aallartitsinermi tutineqaqqusaannginnami una qernertoq. Taannalu tuterpasippakkamiuk aamma. Tuumap iluatsilluaraluarpaa GSS-ermiut. Ja. Dommeri neriuppunga arsartunik sunnerneqarpallaassanngitsoq tassa. Arsartut naammagittaalliuleraangata dommeri aamma ilaanni aalajangiinissaminnut allatut pilertarami. Arsaq anisutut. Nalunaarpaa dommerit, taamaalilluni I-69 aallartitsilerpoq, Akutaaneq. GSS saassussivoq. Nukappip 3 meterimiit. Ujarak. Kusanavimmik saassussivoq patitsilluni 3 meter qaangilaaginnarlugu tutsillugu I-69-imi. GSS-ermiut tassa suli aallartitsisuupput. Aqqanileraarput, I-69 tallimaaqqasoq. Ja. Tassa uani takusinnaavarput pointitigut aamma første sætimi. GSS-ermiut qanoq oqassaagut, anginerunertik imaluunniit imminut ilisarisimaqatigiinnerunertik nitsissusaani assiilluartarnitik iluatsilluaramikkit. I-69 angumanniassaguni allatut saassussinissaat patitsinissaq pisariaqarpoq. Susoqarnerput ikani. Allattuinerit nikittuulaarsimagunarput. Takusinnaavoq Nukannguaq isertinneqarsimavoq I-69-imi paarlallugu nummer 14, Pilu. Nukannguaq kantimi saassussisinngorluni. Iluaqutaaqqisippoq taanna. Atorluarpaat saassussiami patilluarlugu Nukannguup pointinnassutigivaat. Nikolaj Skif Nielsen aallartitsisuulerpoq I-69-imi. 6-12 GSS-imi. Kusanavimmik. Tunniussisartumut Danielip, imaluunniit Danielip kivitsisartumik kusanavimmik tunniukkamiuk, imaluunniit qanoq taasarnerpaat, taamaalilluni kivitsisartoq kusanavimmik aamma saassussisussamut tunniussilluni, kivitsilluni. Nukannguaq siusinaarluni pissikkami. Nukannguup nitsit attorsimavai. Taamaalilluni GSS pointinnartappoq. 14-6 GSS-imut. Ja. Takuat. Uani assiisoq ataasiinnaagami iluatsippaat I-69-ip saassussinertik pointinnallutillu. Ajunngilaq. Ja. Ja. GSS-ermiut naammagittaalliораluarput isumaqarlutik arsaq qilaamut attuuttoq, kisianni dommerit taamatut isumaqanngillat, aamma malunnanngilaq maanngaanniit isigalugu qilaamut attuunnersoq utersaannginnami. I-69 aallartitsilluarpoq pointimik pissarsilluni. 14-9. Niels Hjort aallartitsisuuvoq I-69. Aamma sakkortunaarlugu anisippaa. Michael Lennert GSS-imi aallartitsisuulerpoq. 15-9. Ja. Tassa I-69-imi Tuuma angisuujugami taava sukkasuumik saassussissaguni patitsiniarluni arsaq, qanormaa, ammut aallareersoq anaagamiuk taava anisiinnarlugu. Ja, Nukappip patitsinnini massini iluatsilluarpaa. I-69-imi assiiriaraluartut akulloqqutiinnarlugit. 17-9 GSS-imut. Ja. Michaelip aallartitaa kusanavippoq. I-69-imi nummer 13-ip modtageriaraluaramiuk iluatsinngilaa, tassa tunniussisartumut Kaalik Mitsip attorpai. Maannakkut I-69-ermiut aallartitsissapput. Quleraarput I-69 GSS 18-eqaaqasoq. Ja, Nitsit attorneqaramik. Aammalu GSS saassussinermini patitsisoq aamma iluatsillugu. 19-10 GSS-imut. Aamma arsaq utersaartoq. GSS-ip ingerlaannaq ajappaa I-69 baanianut tutsillugu. Isiginnaartut Ilulissarmiut illersuisussat nipaapput. Nippattuuppata immaqa aamma iluaqutaassagaluarpoq. Takuat. Thomas Geisler, I-69-imeersoq aallartitsivoq. Nummer 8 GSS-imi pissilluni siaaraangami anaasiniarluni inorujussuanngortartoq tali aappakku aappakku. Soorlu massakkut patitsigami, I-69-imi assiisut arsaq anisippaat, taamaalilluni GSS pointinnappoq. 21-11. I-69 iluatsippaa. Assiisut immaqa siusinaalaarami. I-69-imi nummer 13 aallartitsilluarpoq. GSS-imi nummer 8 patitsinngaatsiartoq. Thomas nummer 11, Thomas Geisler, nalornilerluni tigussanerlugu. Tallimanik tassa unitseriaraluarpaa anisiinnarlugu. Nukappi pissilluni aallartitsinini iluatsilluarpaa. Baanimut, baanip iluanut tunuatungaanut tutsillugu. 23-12 GSS-imut. Overtrætserpoq, tassa titarneq. Aallartitsinermi titarneq tutineqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tukkami imaluunniit pissikkami. Akutaaneq I-69-imi aallartitsisuuvoq. Uani arsaq pilerngukkamikku Michael Lennartip taamatullu Nukannguaq Ostermann I-69-imeersoq. I-69 baanianut tutsillugu. Ja, I-69-imi saassussinertik iluatsippaat. Arriillisinnerani takusinnaavarput tukimut. Ja, baani iluani 3 meter qaangilarlugu tutsillugu. Nikolaj Skifte Nielsen. Mikaelip tunniutani pukkinaarpasikkamiuk saassussisussap patitsisussap kingusinaarluni imaluunniit iluatsinngilaa. Aanali tassa Nukappip pikkoriffiata taanna. Taamaalilluni sætsi aappaa GSS-ip pissarsiarivaa. Aamma. Maannakkullu tassa sætsi pingajuat aallartissaaq minutsit pingasut qaangiuppata. Uanilu tassa maannakkut oqarsinnaavugut I-69 Ima. Pissarsisariaqarpoq. Tredje sætti pissarsiarisariaqarpaa unamminermi peqataaginnassagunik imaluunniit unammineq ingerlaannassappat. Tassa tredje sætti GSS-ip pissarsiariuniuk pissartanngussapput. Ja. Unillatsiarpugut. Uani takusinnaavarput Nukappip 3 meterimi patsitaa immaqa akutaanerup attorsimanngitsuuguniuk anisimassagaluarpoq. Niels Joorup aamma uani iluatsilluataarlugu aappassaaneernerani illuanuinnarlugu. Ja, sætti pingajuat aallartinnissaanut GSS-ermiut arsartuminnik allannguiniarnersut takussavarput. Maannakkut tassa 2-0-imik siuaqqagamik arsartut allat aamma pikkoreqimmat periarfissinneqassanersut unamminermi peqataatissallugit. GSS-imi soorlu oqartunga GSS-imi arsaqatigiittartut taakkuupput ukiorpassuit. Taava kissaatiginaaraluarpoq assut GSS-imi nukappissat. Nukappissanik nutaanik paarlaasussanik ukuninnga arsartunik peqalernissaa, aallartittoqarnissaa taamaalilluni ukua arsartut amerlasuut arlallit ukioqqortusiartulaareernikuugamik paarlatseqarsinnaaniassammata. Takusinnaavarput tassa arsartunik allannguinngillat GSS-ermiut. Taanna uggornalaarpoq. Kisianni aamma paasinarpoq tassa pissartanngorusukkaanni taava arsaq pitsaanerit atorneqartussaapput, tassanilu GSS taanna pingaartissimarpasippaa. Imaassinnaavoq aamma unamminerup ingerlanerani, tredje sætti ingerlanerani paarlaasut arsartuminnik. Aamma I-69-imi arsartut taakkuupput Nukannguaq isersimavoq. Arsaq aallartinneqartoq nitsi aqqusaarlugit ingerlagami akunnattoortinneqarpoq I-69-ermiut. Taamaalilluni GSS pointinnappoq. 2-0 GSS-imut. I-69-ermiut pointinnapput Thomas Geisler patsitani iluatsikkami. Ja. I-69-ermiut assiinertik iluatsippaat. Aammalu saassussinertik iluatsillugu. Pointinnapput. Tamarmik naligiilerput 2-2. Takuat, malunnarpoq I-69-ermiut. Nitsinni assiisut pingasunngorlutik inissinniarsarisarput. Uanili angumerinngilaat. Taannalu aamma GSS oqarsinnaavaa atorluarpaa. Tassa I-69 iluatsitsissaguni uani sætimi assiilluarnerit pisariaqarput taavalu aamma forsvari iluatsittariaqarpoq. Soorlu una massakkut pisoq imaat pinerliorpaa taava saassussilluarnissaminik periarfissaqanngitsoq. GSS-ermiut pointinnartupput, GSS-ermiut assut pitsaapput aamma. Næ, uja. Nå. Mikael Lennartip aallartitaraluani nitsinuinnarpaa. I-69 massakkut aallartitsivoq. Nukappip. Iluatsillugu patippaa. GSS-ermiut aallartitsilerput. GSS-ermiut tallimaarput, I-69 pingasoraarput. Takuuk tassa una, arriitsisinnaaneq takussavarput Tuuma arsaq suli qummukartoq anaagamiuk. Taamaalluni iluatsippaa, sukkasuumik arsaq ingerlagami, GSS baanianut tutsillugu. Ai. Ja. Tassa I-69-ermiut forsvariat pitsaavallaanngilaq. Ja, takuat. Salloqittaallutik tassa centeri imaluunniit qeqqaniittoq pissippoq saassussisutut pissamaarluni tunuanilu alla takkuppoq saassussilluni. Oqartarpugut elevatorertut. GSS-ip aamma iluatsilluarpaa una. Sakkortusarami patitsigaangami taamaammat assiisut akulloqqutiinnarlugit pisarpoq arsaq. Kisianni aamma sungiusarsimaneq, sungiusaqatigilluarsimanerlu qasujaassuserlu aamma taakku apeqqutaalersaramik timiullu nukittussusaa. Assiinermi nukippassuit atorneqartaramik assat tallit aalajangersimatinniarsaralugit. Ja, GSS-ermiut. Arsaq qalugamiuk. Ja. I-69-imi akutaanerup aallartitani iluatsilluarpai GSS-ermiut periarfissinngitsoorlugit saassussinissaannut. I-69 saassusseqqippoq. Ja, akutaanerup 3 meterimik pissilluni patitani iluatsippaa, uani immaqa takusinnaavarput. Suu. GSS unillatsiarnissaminik piumasaqarsimavoq. Naligiileqqapput 8-8. Soorlu oqartoqartarpoq sungiusarluarsimanerit pitsaanerillu ajugaasartut. Kisianni aamma uani uku GSS-ermiut ukiorpassuit arsaqatigiittarnertik taanna iluaqutigivaat. Soorlu Mikaelip nalunngilaa kikkut qanoq tunissallugit saassussinermi qanoq patitsinnissaannik portutigisumik allanut tunissallugit. Taanna aamma iluaqutigivaat. Aamma torrappoq taanna. I-69-imi. Ja. Pakasaalluni sakkukitsumik patitsigami. GSS-ermiut isumaqarpasikkaluarpoq sakkortuumik patitsissasoq. 9-9. I-69-ermiut arsaq iluatsinngitsoq pinerliorpaat GSS-ermiut pointinnallutik. Maannakkut GSS-imi nummer 5, Ujarak Rosing Petersen aallartitsissaaq. Ja. Ilikkarsimavaat GSS-ermiut uani modtagningimi, Niels Hjort kivitsisartoq I-69-imi position 2-miikkami tassa nitsisaani taava modtagningi ajoraangat portuallaaraangat illuanooriasaartarnera taanna. GSS-ermiut nalusimanngilaat taamaammat asserpaat. Ilikkarsimagamikku asserpaat. I-69-ermiut pointinnapput. 11-10. GSS pointimik ataatsimik siuaqqavoq. Tassa GSS-ermiut torrallaruloorpaat Pilutap tassa taakku arsaq suli qummut ingerlasoq patippaa, taamaalluni I-69-ermiut assiginissaminut periarfissinneqaratik. I-69-ermiut saassussinertik iluatsinngilaat. 13-11 GSS-imut, Michael Lennert nummer 10 aallartitsilerpoq. Kusanavimmik aammalu. Kusanavimmik aallartitsigami I-69-ermiut pinerlioraat arsaq utersaartut nitsip tungaanut GSS-ermiut patikkamikku I-69 inoqannginnersaanut tutsillugu. 14-11 GSS-imut, I-69 unillatsiarnissamut piumasaqarami. Massakkut 30 sekundit oqaloqatigiippallapput. Qanoq aaqqiiniassanerlutik. Kisianni tassa. GSS-ermiut tassa isumaqatigiissutit, taakku ataqqeqqisippaat, ingerlariaaserlu taanna ingerlatartik atuinnarlugu. Maannakkut GSS-imi paarlaap-, Heevari kivitsisartoq Niels Jørgen anigallarpoq, isertinneqarluni nummer 10, Christian Rice, imaluunniit Ray, qanoq naggataa udtalerneqartaasarnerpaat. Ja. Ja, GSS-ermiut anisiinnarlugu, I-69-ermiut pointinnapput. Nummer 7, Nukannguaq Ostermann, aallartitsissaaq. GSS. saassussivoq aamma iluatsippaa. I-69-imi tassa taamatut paani illuanooriinnartarneq iluaqutaanngilaq pingaaruteqarpoq saassussinissaq. Ilungersortillugit GSS-ermiut. Uani iluatsippaat. Aamma imaat tunniunneqartut kivitsisartumik akunnakkamik nitsinnut qanippallaarlutik taamaalilluni anaanassaa patinnissaa akunnallutik. 13-14. Aamma GSS anippaa. I-69 pointinnappoq. Siullermeerlutillu uani unamminermi pointimik, 14-14. Naligiipput. Isumaqarlugu pointimik ataatsimik siuartut. Ja. GSS-ermiut aamma anisiinnarlugu. Nummer 13-ip I-69-imi Miniup takulluarpaa naatsorsorlugu arsaq anilermat illuariataarpoq. Tassa uani takuarput GSS-ermiut atorluapallappaat assiisoqannginnami iluamik I-69-imi taamaalillutik ajornanngitsumik point pissarsiarivaat patillugu. Aallartitsisut anisiinnarlugu massakkullu I-69 aallartitsissaaq Thomas Geisler, nummer 11. GSS-imi nummer 8, Angunnguup, patitaa sakkortoruloortoq iluatsippaa. I-69-imi forsvar Nukannguup pinerlioraa. Aamma tassa. I-69-ermiut ulapisinneqaramik, soorlu sisamariarunaraluaraat. GSS aallartitsivoq. Aamma tassa I-69 pinerliorami arsaq illuanuinnarpoq. Tassa uani assiisut. Pingasuusuuppata. Immaqa iluatsissagaluarpaat GSS-ermiut. Amerli. Ja. Akutaanerup torrallalluinnarlugu patitaa. GSS paanianut tutsillugu. Ja, pilutamuna modtageriaraluaraa iluatsinnagu. Arsaq kivikkamiuk. Ai, ajorunanngikkaluarpoq imatut, qalunngikkaluarpaa imaluunniit kivivinngikkaluarpaa. Nå, taamaattummi. Miniup aallartitani iluatsinngitsoorami GSS pointinnappoq maannakkullu Nukappi nummer 9 aallartitsissaaq. GSS siuaqqavoq pointimik ataatsimik 19-eraaqqalluni. Arsaq tunniunneqartoq nitsinnut qanippallaarami. Kivitsisartup aamma taanna nalituuvoq pointimik. Tassa massakkut I-69-ermiut massakkoqqissaaq aaqqiiniartariaqarput. iluatsissagunikku. Uani unamminermi peqataaginnassagunik. Sættimi pissarsissagunik. Massakkut tassa 21-raarikatap GSS. Ja. Tassa oqarsinnaavoq GSS pitsaaneruvoq. Arsartuinnaruami massakkut tassunga killippoq. Aamma saassussinermi takuneqarsinnaavoq. Assiisarnermilu. I-69-imi akutaaneq aallartitsivoq iluatsilluarpaa. Au. Uani GSS-ermiut immaqa I-69-ermiut isumaqarsimarpasi Nukap sakkortuumik patissagaa. Taamaammat tunuaqqallutik forsvarimi inisseqqagami. Aamma immaqa. I-69-imi Thomas Geisler nummer 11, suli iluamik anaasisoq, imaluunniit patitsisoq takunngilarput, arsaq inissittarpoq, ataasiakkaannguanik peqarpoq. Kisianni kampip siuliani iluatsitsilluataartaraluarpoq. Massakkullu iluatsippaa. Arsaq utersaartoq. GSS arsarfiani utertipallakkamiuk anaagami imaluunniit patikkamiuk. GSS-ermiut iluatsippaat, Ujarak qeqqani saassussiami patitani I-69 paaniani tutsillugu assiisoq akulloqqullugu. Assiisoq. Ja. Tassa takuuk. Tuuma akunnattoorpoq. Illuatungaani 24-innarikatappoq GSS-ermiut, tassa pointi ataaseq aamma iaatsigilerpaa pissartanngornissaminnik. Ujarak aallartitsilerpoq. Ai. Aamma saassussinissamut periarfissaqanngitsoorlutik I-69. Ja. Asserneqarpoq. GSS-ermiut saassussiniarnertik iluatsinngitsoorpaat, Kivitsisartup arsaq sukkasuumik tunniukkamiuk saassussisussaq akunnattoorluni nitsiinnarpoq. Ja, takuat. GSS. Ja. Ja, pissartanngorput. 25-22. 3-0-inik ajugaapput. Ja. Ajornannginnerpaat. Aamma ajunngilaq, tassa taamaattarpoq GSS-ermiut arsartuinnerunertik imaluunniit imminnut ilisarisimanerunertik taanna iluaqutigivaat. Maluginiakkanik tassa una nitsi saani assiisarnertik saassussinermilu, assigiinngitsunik atorluaallutik saassusseriaatsinik taanna iluaqutigivaa GSS. Illuatungaani I-69 tassa. Imaat. Ja, aappaagumut sukasaatigisariaqarpaat. Sungiusarneq. Saassusseriaatsit assigiinngitsut immaqa pillugit, sungiusarlugit maannakkut imminnut qujaffigipput. Uani arsarnermi kinamita arsarluartut toqqagaassava? Uanga finalemi arsarluarnerpaatut ilimagisinnaasara GSS-imi immaqa nummer 8 Angunnguaq imaluunniit Michael Lennert kivitsisartoq imaluunniit Nukappi nummer 9. Asuki, arlariipput GSS-imi kisianni I-69-imi aamma arsarnermi kinaassinnaanerpoq. Marlulissap aappaa Minik immaqa. Kisianni tassa GSS eller I-69-imi takutitsilluartut. Taava. Ja, tassa ilimagisattut. Finalemi arsarluarnerpaat landstrænerip toqqarpaa Michael Lennert GSS-imi kivitsisartoq. Tassa maannakkut volleyballimi nunatsinni inersimasut pissartanngorniunnerat naammassivoq. Pissartanngortut tamaasa pilluaqquagut, GSS angutit Nuummeersut aammalu arnani KTVI Kangaamiut tamaasa pilluaqqungaarpagut. Maannakkut tassa præmiesitsinerit ujaminnatsitsinerit pilerput. Naatsorsuutigisatsinnik arsarneq kingusinnerusukkut naammassivoq. Ukuli arsartut unammisut angutit unamminerat sivikipput, tassa sætsit pingasuinnaat ingerlappaat. Naligiiffiuvoq kisianni aamma I-69-ermiut unamminerup ingerlanerani tassa malinnaaniartarnertik pointitigut nukippassuarnik atuiffigisaramikku. Angummallutillu taava angummatseriarlutik immaqa pointimik ataatsimik siuaruni. Taava GSS-ermiut aamma tassa aallarteqqittarput arsarluarlutik pointinik siuapallallutik. Qujavugut uani malinnaasitsisinnaagatta, KNR-ilu qujaffigivarput volleyballimi pissartanngorniunneq toqqaannartumik aallakaatissinnaammagit. Naluara, ujamminnatsitsineq malinnaavigilerneraa. Manna pilersaaruteqartoqarmat. Unngortorsiorluni nalliuttorsiorpoq taanna pilersinneqarneranillu maa. Ja. Tassa malinnaarujussuassi uani filmiliagut ingerlarujussuaq ujaminnaatsitsinerit ingerlassapput, uanga oqalunnera tamaanga killeqarpoq, qujavugalu. Poorskisiorluarisi tamassi. Kisianni pissartanut tunniunneqartartoq Tuukkaq pissartanut tunniunneqassaaq. Ja. Taava pokali pissartanut tunniunneqassapput. Taavalu anførerit qinnuigissavagut maannakkut. Arnani anførerit, angutini anførerit. Imaattoq, ukioq manna KVK ukiuni 40-nngortorsiorami. Taamaammat pokalinik tunniutassaqarpugut, tamatta tamunga atatillugu. Arnani normu 3-nngortut aamma pokaalissaqaramik anføreriaraangassaaq. Angutini 3-nngortut anføreri maanngartuumi pokalinnassapput aamma. Arnani normu 2-nngortut pokalinnassapput. Ukiut 40 atoreeratta. Immikkuulluni pokali. Angutinilu normu 2-nngortut. Anføreri. Pokali taakku pisussaavaat ingerlaartuunngillat. Taavalu pissartat soorunami aamma pissapput. Arnani anføreri maanngartuugunik aamma pissaat tunniutissavarput. Angutini aamma taamatut. Anføreri. Pilluaritsi. Taava soorunami aamma ukioq manna arsarluarnerpaamik toqqaasussaavugut, landstrænerlu piumaffiginikuuvugut toqqaartillugit. Ukioq manna arnani arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Pissartaniittoq Nukaannguaq Egede. Taamatullu aamma angutini arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma pissartaninngaanneersuuvoq Nukappiannguaq Fontain. Taava All Star Team arnani maanngartussavagut toqqarneqarsimasut, kantitut Paninnguaq Larsen, GSS. Eevaatut Marianne Kreutzmann, KTAS. Diagonalitut Pernille Rosing, AVE. Pernille Rosing maaniinnerluni. AVE. Naamik, tunniukkumaarpoq. Centeritut Henny Ostermann. Modtager. Modtageritut Ilianut Svendsen, AVG. Saaverpartutut Malia Lyberth, KTV. Talentitut toqqarneqarpoq Irina Danielsen. Irina Danielsen maaniinnerlugu. Una unnugu. Pilluaqquagut. Taamatut soorunami angutini saavertartutut toqqarsimavaat Minik Rasmussen, I-69. Hvad står der her? Hæveritut toqqarsimavaat Niels Jørgen Jensen. Centeritut Nuka Alibak Kreutzmann, KTV. Kantitut Akutaanik Kreutzmann. Diakonitut Claus Egede, GSS. Modtager Daniel Liborg, GSS. Piukkunnaatilittut toqqarneqarpoq. Nummer 8-nik kiateqarpoq. TVK-minngaanneersoq Aqqaluq Mathiussen. Yes, qujanarsuaq pilluangaaratsi. Yes, taamaalilluta nunatsinni pissartanngorniunneq naammassivoq. Qujanarsuaq TVK, I-69. Aaqqissueqatigiissimalitsinnut iluatsilluarpoq, neriuppugut aliikkusersorluarsimassallugit maaniittut aammalu nunatsinniittut TV-kkut. Aappaagu Nuummi takussaagut, neriuppugut suli amerlanerulersimassalluta. Sermermiut ammareerpoq unammiartortunut dommerinullu. Taakkunngaanneriarput nerisassat ingerlaanni nerisassat utaqqisaqassanngilaq. Isertut nerisassat. Qujanarsuaq ukioq manna. Teknikkimik ilinniarfik, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.